Haut schwätze mir iwwer Agri-PV, eng innovativ Kombinatioun vu Landwirtschaft a Solarenergie. Mee wat genee ass dat a firwat ass et esou spannend? Agri-PV oder Agrivoltaics, dat ass d'Idee, Photovoltaikpannoen a Landwirtschaft ze kombinéieren. Dat heescht, mir installéiere Solarpannoen iwwert Kulturen oder landwirtschaftlech Flächen, fir Energie ze produzéieren, ouni datt d'Landwirtschaft an hirer Produktioun gehënnert gëtt. Also een duebelen Notzen. Dat ass eng super Kombinatioun. D'Pannoe bidden de Planze Schutz virun extremer Sonn, Reen oder Knëppelsteng an d'Bauere kënnen zousätzlech Akommes duerch d'Stroumproduktioun erakréien. Also Win-Win! Mee wat sinn dann elo d'Haaptvirdeeler vun dëser Technologie? Engersäits hëlleft Agri-PV der Energietransitioun, well et d'Produktioun vun erneierbaren Energien erhéicht. An anerersäits kann et d'Landwirtschaft och stäerken a resilient géint de Klimawandel maachen, well et jo, wéi s du gesot has, d'Planze virun ze staarker Sonn an Dréchent schützt. Ginn et och Schwieregkeeten oder Kriticken un Agri-PV? Jo, et ginn e puer Erausfuerderungen. D'Installatioun vu Solarpannoe kann de Käschtefaktor an d'Logistik komplizéiert man. Ausserdeem muss ee sécherstellen, datt d'Pannoen d'Planzen net ze vill behënneren, well soss kënnt d'Landwirtschaft leiden. An dofir sinn déi 12 Pilotprojeten, déi mir hei zu Lëtzebuerg hunn, immens wichteg. Hei wäerte mir als Eurosolar an nächster Zäit dann och een Documentaire verëffentlechen. An et ginn och politesch a gesetzlech Froen. Net all landwirtschaftlech Fläch däerf einfach mat Photovoltaikanlage bebaut ginn. Do ginn et ganz kloer Reglementer. Jo, dat ass richteg an och wichteg. Mee Agri-PV gëtt ëmmer méi wichteg a mat den neien Technologien an dem besseren Design ginn et och méi flexibel Léisungen. Eng Win-Win-Léisung, déi d'Landwirtschaft mat der Energieproduktioun optimal verbënnt. Abonnéier dech fir näischt ze verpassen. Bis déi nächste Kéier a bleif sonneg!